Ase bono naende buna bari moroche ase eTV iga, aiga no obwo omorandi Joseph Mageto, buna ebinto biabete bikoyia bari bategerete marogoba ase omorero omonene obete gokoriboka na gosamba ebinto ang'e bisaine chiribu ang'e 300, nabo igo gosaria ebinto bia enyomba buna bono amarangeti ebirogo nabirrio oroche ase eTV goetera ase omotandao oyo iga. Tiga ngotorigererie buna omwana oyo anya koeresa egere atotebie naki egento eki kiabete. Bono rende omorero rende nabo ogoteba nabo okorete rende ogaserete iga iga omorero oyo okorwa rende okabwata enyomba iga iga ogasera amagaseti aya iga iga ogasoa ogatira mpaka iga iga nabo ogoteba rende ogasoa igoro iga esilingi igoro ya amachambi ogasoa esilingi igoro okabwata naende nabo omorero oywo okagenderera koranda okaranda okabwata ebirogo ogacha mpaka amaate iga iga ase emitambo eye omopastor akoranderia ogasoa okabwata iga iga ogasamba ebinto ebi chibetiri okagenda ogasoa mpaka chiroom ogakorekwa nabo rende ase obweng'e nabo osaritie ebinto ebinge sana egento tiga giakonyegete korwa ase enyomba eye. Koreng'ana na bari babete abatang'ani kwerora egeko na eke iga, naki arenge bono bagoteba? Bono rende bagoteba ng'a ase oria omotang'ani oigete iga nonye intwe ntwarenga ororo, oria otang'anete iga iga niga atebete ng'a omorero nigo oanchete korwa rogoro iga aria ase edirisha ya rogoro iga aria, omorero oyo okamanya goancha okaranda ogaeta iga ase amagaseti iga iga ogacha ogasoa igoro iga ase esiling, okamanya gotira mpaka okabwata enyomba yonsi alafu okaranda gochia chiroom, igo rende bono ekagera ebinto biarenge iga nyomba bionsi bigakorekwa rende rende bono bionsi bikayia ase obweng'e egento tikeiyo giakoretekwa rende. Basi bono buna kwaigure iga aiga nobwo omopastor Mageto chingaki bono bari bagachete aiga botuko chinsa ibere nabo twarenge abwo buna bari bagosaka amang'ana ase enyomba eyabete gekoyia buna oroche ebinto bigiete nsa abwo na oyominto aeresire oywo ore omwana oye nabo igo biairire ang'e chiribu ang'e chimisato, ekorokana ng'a eke bagoteba ng'a ekero omorero ochagete na ekero chiaenge chinsa ang'e ensa eyemo na enusu, naria bono omwana oyo omochi koramia gete gochia nyomba oyio bakorana na sukuru yaye bakanyora ng'a omorero obwatire enyomba ase agete giachakwa na ng'ina agochia gosoka ng'ina kore agochia gosoka akanyora omorero obwabwire nabo iga abanto bakanyora bakaminyokani bagacha mpaka iga iga ase banyorete ng'a mbakonyara konyorimi lakini ase eng'encho babwateraniete na abanto ba boda boda na abanto barusia chinsemo chia ngokoro, igaikera ng'a barimirie omorero oyo ase enchera ere engiya korende ebinto biasaregete eyia gosaba eserekari ng'a enyare kobwaterana na korora ng'a bakonyire omwaka oyo gose omopastor oyo eranye koirana obogima bwane omomo buna ere botambe. Korwa chinsemo echi iga chia gesurura, oyo iga Nsimba Shadrack okoripotera Esimba FM. Buya mono ase gotegerera.